Yo les potes, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo pack opening les gars. Je vais pas trop discuter, on va commencer. Ça bug hein. Hop, pack opening. Ok, on n'a rien. Alors c'est parti. J'ai rushé les petites boîtes. J'ai tout rush. Moi je sens que je vais rien avoir. Je pense que je vais rien avoir. Ah oui les gars, j'ai recommencé Clash Royale. Du coup peut-être que je vais en faire des vidéos. Je pense pas mais je vais voir. Ça avance bien hein, putain, j'aimerais avoir un brawler là. Oh oui, attendez, je vous ai pas montré. C'est ça comme brawler. Je veux ça, je veux toutes les gens. Bon allez. Allez, Inch'Allah les gars. Ah. Attendez, je vais voir juste les pourcentages. Attendez. En vrai, je sais pas. J'ai même pas 1% d'avoir un brawler. Allez, bah les gars, on s'en bat avec. Allez, go. Dédicace à Raph. Si, il m'a fait écouter sa musique. Bah, pack opening des merdes. Bon, les gars, je suis vraiment désolé pour ce pack opening qui était de la merde. Mais bon, c'est pas grave. Allez, les gars, ciao!